Hello friends, my name is B Pride, but you can call me Pridey Bear. You're welcome back to my channel Pride Kitchen. In this place, I make videos about food, hair, makeup, and I also do vlogs where I get to share with you some of the amazing things in Finland, where I am based. So in today's video, I'll be taking you to the historical museum here in Finland, so we get to see and learn about some historical facts about Finland. So guys, General Governor in Finland. Governor General. Yes, jos minä ymmärrän oikeasti, he killed him, and after that he killed his Suomi sai mahdollisuuden, josta oli haaveet jo ennen itsenäistymistä. Olympialaiset 1940 tultaisiin järjestämään Suomessa. Kisavalmistelut lähtivät nopeasti käyntiin. Tärkein oli jo valmiina. Mitä Nyt se vaikuttaa.
Genau zu machen, ja, aber das längste und richtig nervigste.